Hai, pilak rimchaksoa angni YouTube channel-o nangko Rachimara, and you're watching Rachimara here. So guys, da·al an·chingni Indian server-o ge·sa gital pet re·baha. And ia pet-kora mai minga an·chingni Doctor Binny. And kakketko aganane an·chingni Free Fire-ni ning·o most cutest, jekon agane cute ong·batgipa an·chingni ian pet-an ong·aigen. Unbaksana angni ripengna anga, ango tangka dongjachim indiba angni ripengna aganan anga top up ka·atbo nimina biangna ka·ataha. Anga da·o changgipino bina ka·skana nanggnok mo. Uni gimin da·ode man·jok anga. Iko na·simangna mesokatna. Maiko man·a sikbebea ro angade, dakpile man·a sikbebea. Somo man·ode rakkibra, cute ong·a nibo. Aiao, emote-ba ga·sua dakpile. Tip top. Namen cute ong·a nibora. Aiao, nibo, nibo. Acha, da·ode ia pet-bara khali cute mangmang ong·ja, iani kamba namen bilonga. Da·ode jemangan an·chingni jekonade stealth mode mo. Stealth mode-ni agana ong·ode tumui tumui kal·na ong·a. Ba name dake mena manderangko rotation ra·emna kal·na ong·a. Uarangnade namen nambebegen maina. Ia bostu namen namaro maina nang·ni ia footstep-rang ba jekon ong·ode bamboke re·ongode ta·rake katna man·gen ro. Da·o ia top up ka·gipa iachi anga iako spin ka·atna aro MP5-ko man·jok. So top up ka·jol mo, pet-na top up ka·jol, SMG-koba man·jol dakaijol. Iani iakoba an·ching da·o alamala training ground-o kal·e nigen. Anga ia pet-ni gimin aro nambate na·simangna aganatna. An·ching jensalo bambokgenba mo, an·chingni atchongemna jensalo ra·mariengaba. Iani speed-ko ia ta·rakatgen. Da·o angade level 4, iko anga lao level 6 dakajokko angade name ma·sigen. Indiba ta·rakade ta·rakane, anga jakkalide niaha. Anga da·o ba·ra change ka·chengkuna mo, maina ia oksa ba·raode ma·sijan dita, ra·mariarangko, iarangko. Anga jersey-ko ganchengkuna. Oh, ia namaba ia. MP5-ni gun skin-ni color-ming apsan apsan daka. Da·o an·ching MP5-ni gun skin-ni color-ko ia, jekon aganade uko alama test ka·e nigen, mai namama namja, ra·rikna nangama nangja mo, nina try ka·ina hai, training mode-chi ang·chengna an·chingde. And jemangan ia video-na skanggipa changna re·baha, ka·sapae man·ode subscribe ka·atbo mo, aro video-koba like ka·atbo, ripengskarangna share ka·atbo. So da·o an·ching niangna. Da·o an·ching MP5-ko ra·chengna, MP5X-ko ra·chengna. Maina anga MP5-ko mamko jakkaljangade pangnan MP5-kode MP5X man·osa anga jakkalronga. Da·o an·ching iangimna iano iani damage-ko nigen. Tip top. Bapre, ga·suode. Are, 143 head rim·enga. Ba, headshot rate-ba namade. Bapre, nina an·ching da·o ini range-ni kamalko nina baitara range. 19, 104, namande. Namande de, ga·sujokde. Hai, da·o na·simangna mesokna nibo. Da·o ia Mister, ia jekonade Doctor Binny-ko jakkalani gimin nibo angni ia. Ia atchonge ra·mariako nibo, ram ta·raka nibo ia. Na·simang haida ma·sijanaba donga. Ching normal ra·mariaming iamingde namen dingtangane, namen dingtanga. Da·o an·ching nichengimna ian ia dakna nanggnok, alamala MP5-ko test ka·e ra·gnok. Da·ode Doctor Binny-ni skill-kode max ka·jokosa na·simang ma·sigen indiba da·o 4-on anga an·tangde dakpile ta·rake nikengjok. Ga·subebea aro cute ong·a dakpile bai. Aia rama mai dake na·simang ia pet-ko ra·rikjawa, ra·rikna nangtila ga·akaenga. Cute ong·anan. Jeman a·sengni sikasa angaba ia dakjawa. Maina gimikchi tangka donganide ong·ja. Anga an·tangoba dongjachim anga ripengskachi am·isa ong·aijok. Changgipin ong·a ka·e on·a nangainok mo. Hai, iano, aia, ong·jajok. Are, aia, siangjok. Acha, skin-de nama, namjanide ong·ja. Indioba, iani on·tisa problem. Oh, problem ong·ja, head rim·aia. Aia, aia. Ga·suode. Range dongani gimin dakpile chel·anikoba head ga·su rim·enga. And iano nina. Oh, bhai, yes, saba. Oh, tip top. Ian dikimna head rim·ode, ga·sujokan. Nang·ni jekon aganode sniper jakkalgiparangde namgnok. Sniper-ming combination namgni iade. Maina na·simang ma·siba mo, an·chingde sniper-ming kal·ode an·chingna ia mid range-na man·dikaba. An·ching shotgun ra·ode, shotgun-ode short range-an cholia, indiba mid range-nade choliskaja. Da·ode ia gun-ko jakkala ong·ode, nang·ni mid range-naba choliangjok, nang·ni short range-naba choliangjok, nang·ni gimik range-nan cholianga. Namande dakode. Oh. Acha, Street Fighter-ni ge·gni. Oh, iade, ia, oh, ango ge·gni gun dongaba. AWM an·chingni Street Fighter-ni aro iani ge·gni combination namgen. Tip top. Acha, mane, Free Fire ba Garenaba ma·sia. Ia dakgipa combination namgen nimna bising taria. Da nibone, iade aro batin bilakgenchim anga muzzle tekja, mamungkon tekja nibo. Mamungkon tekja, indiona, ia chanchibo ia nang·ni damage-de proper damage rim·enga chanchibo. Proper damage rim·enga. Ia, ha, iade angko M1887-chi goatsrangaha. Shotgun-chi, mai daken mo. Da·o an·ching iako head ra·angna, and head nibo. Aia, ga·suode. Sepangoniba head rim·a, chel·aoniba head rim·a. Ga·sujokde de, iagande. Aiao. Acha, MP5-chi anga mingsa bostu aro gisik ra·aha. Na·simang iako rakkina sikode rakkibo, maina 1000-ni damni kride nama tip top ia gande. Indioba na·simang iako rakkijaoba mamung problem ong·ja, maina mikkang jaode an·chingni MP5-ni incubator re·baenga. Uno lava incubator donga, nang·ni jungle lava incubator donga, ia MP5-ni skin donga. Unon na·simang ra·na man·aigen. Indiba angade ra·rikjawajok. Ian ong·aijok angade, ikon suk ong·kaijok. Maina incubator-on komigipa, nambatgipako best-ko ra·na skang ong·ode uan komigipan 2000, 3000-de nangtilaigen. Indiba angade ino 1000-nan ia gun skin-kode, MP5-ni gun skin-kode man·jok. Uni uan nangjaokon angnade mo. Hai, da·ode da·alnide video-de ian. Mo, na·simang angko namnika ong·ode ia gital gital leaks updates-rangko aro MP5-ni skin-rangko nina sikode, evolution skin-rangko, evolution gun maimai re·bagen uarangko nina sika ong·ode angko Instagram-o follow ka·bo. Ge·gni account donga, ge·gnion follow ka·bo mo. So, da·alnade ian. I will see you in the next video. Until then, bye bye. Be the legend.